¿Qué tal, amigos y suscriptores? Estamos aquí, mi gente, en un nuevo video para el canal. Ustedes saben que lo que venimos es exótico, mi gente. Tenía mucho que no hacía video reacciones porque estaba medio maloso. Ustedes saben que yo soy una mierda, que yo me pongo malo de nada. Yo prácticamente llueve y ya yo estoy malo. Ok, anyway. Así que vamos a empezar de una vez, mi gente, con una vaina exótica. Ustedes saben que yo no vengo a disparar. Yo vengo hoy con vainas exóticas. Exotic sex que traigo. Así que de una vez, mi gente, empecemos. Empecemos, mi gente, con RSIJ. Él me dijo que se pronuncia Rizzy. Rizzy J. Vamos a empezar, nada de real, mi gente, de una vez. Vamos a empezar con algo exótico. Nos fuimos. Nada de real. Flavor. Este video está hecho por... Esta canción está producida por el productor Flavor. Bueno, Flavor. Ahora se está comentando, quiere montar lo que no se ha dicho. Ese chamaco estaba en la canción. Yo hice una video reacción a una canción de él y varios más. Había un greñú, había un gordito saludando, había otro, un tipo saludándose con otro, como que tenía mucho que no se veían. Y ustedes saben, así que vamos a seguir. Vamos a seguir con este muchacho. Remonta lo que no se ha dicho. Dame una brecha, mamá, y escuché este disco. Hay pile falso en este tema, te lo explico. No, pero Rizzy, no, pero como un video de 1 minuto 50. Ya los artistas tan bajos, ¿vale? No, así no, métamele 10 minutos a vaina porque los videos me van a salir muy cortos. Dicho, dame una brecha, mamá, y escuché este disco. Hay pile falso en este tema, te lo explico. El deseo de tenerte lo tienen los guatos. Déjalo que digan que al final nada es real. Ellos te quieren cambiar. Suena bacano, pero espérate que va muy rápido, que cortísimo la vaina, pues este hombre, a esa vaina más largo, manín. Nada es real. Ellos te quieren cambiar, pero no lo vas a aceptar. Déjalo que digan que al final Estoy malo, en verdad. nada es real. Ellos te quieren cambiar, pero no lo vas a aceptar, lo vas a aceptar. Sabemos que sentimos no te lleve de la gente, aunque no sea perfecto. Me gusta el flow del chamaco. Es como sencillito, así, una vaina sencillita, pero bien hecha. Sabemos que es diferente, si la agua está muy grosa la volvemos transparente. Si tenemos Y la voz del pana está dura, en verdad. Tiene una voz bien melódica. algún defecto hablando la gente se entiende. Entiéndeme, pa' mí es tu marcapaso. Aléjate de gente que son un atraso. Entiéndeme, mejor llega aquí a mi brazo. Yo sé como que yo nunca había escuchado el pana y yo lo he escuchado varias veces ya. El único que entiende la manera de tu beso. Tú sabes que tenemos un pacto. Por ti más yo me retracto. Sí, mira, el video está bien bonito y todo. Pero Trueno Film. No voy a criticar a Trueno Film porque yo le tiro a todo el mundo. Trueno Film, mi hermano. Tú podías agarrar y llevarlo para vaina más diferente, no nada más en la calle. No, que es el concepto. No, manito, déjese su agencia, que usted le pagan su cuarto. Estoy vaina con la gente. Vamos a ser más serios. Sabiendo tú no soy un novato. No te hagas más, tú quieres tu prieto. Porque mira, él está ahí arrecotado de la jipeta y vaina. Tú podías agarrar, ir manejando y vaina. No, parece como que él encuentran esa jipeta y se pusieron a hacer video. Eso es lo que parece. Tú sabes que tenemos un pacto. Pero, que yo Rizzy está duro el tema, se Por escucha ti así. más yo me retracto. Sabiendo tú no soy un novato. Pero es que No te también hagas más, cambia tú esa cara, porque eso es lo que... Tú estás haciendo una vaina como un disco como entrando una mujer, una vainita medio exótica, pero tú tienes una cara como así, triste, como Anthony Ríos. No, pon una cara, tú sabes, una cara de un tigre que está dando cotorra, manito, porque llévate de mí. Yo me retracto. Sabiendo tú no soy un Mira. Tiene un luto permanente triste como Anthony Ríos. Tengo el lomo, soy la cara del engaño. Aunque a veces no me baño, ¿qué me importa? Cuando está lloviendo me meto en el caño. ¿Tú me entiendes? Ponle voluntad a esa vaina. No te hagas más, tú quieres tu déjalo que digan que al final nada es real. Diablo, a mí lo que me duele. Ese tema lo canta Rauw Alejandro, qué sé yo quién. Y una vaina mundial, todo el mundo. Pero lo canta este muchacho. Y la gente, porque él no es famoso. En este país tienen la maldita mala costumbre de que nada más le hacen coro a los famosos y se pierden joyas y así como esta. Ellos te quieren cambiar, pero no lo vas a aceptar. Déjalo que digan que al final nada es real. Ellos te quieren cambiar, pero no lo vas a aceptar.
Tiene un luto permanente triste como Anthony Río, de verdad. Acrópolis Universal. Tengo siglos que no voy a la capital. Ahorita me dicen, no, eso no es la capital, tú. Y bueno, yo no salgo de la romana, manito. Y de estas 4 paredes menos. ¡Oh! El diablo, pero ya se acabó. Rápido que se acabó. ¿Y qué yo puse ahora? Ay, mi madre, es. Bueno, mi gente, hasta aquí el video de hoy. Espero que te haya gustado. Denle like, comenta, suscríbete. Si ven que yo no estoy muy fluido en esta video reacción, es que estoy medio maloso todavía. Yo soy un disparate. Yo desde que llueve y sale el sol, ya yo tengo gripe. Así que entiéndanme ahí. RSI, o mejor dicho, Risi. Me gustó. Me gustó el disco. Me gustó, me tripió. Ahora que te hizo el video un ladronazo, que no podía hacerte el video en más sitios, sí. Pero no, tuvo heavy. Hasta aquí el video de hoy. Espero que te haya gustado. Dale like, comenta, suscríbete. Vete. Y coméntale a Rizzy. Dile, Rizzy, tu pertenece no, ¿qué es lo que? Coño, porque ayúdenme ahí. Adiós.